elle restera éternellement l'une des icônes françaises des années 60. Françoise Hardy, qui a récemment fêté ses 77 ans, est de retour sur le devant de la scène, non pas musicale, mais littéraire, avec la sortie de son livre « Chansons pour toi et sur nous ». Dans l'ouvrage, la chanteuse réunit toutes les chansons qu'elle a écrites, des années 60 à aujourd'hui, en accompagnant chacune d'elles d'un commentaire, une anecdote. Elle évoque également ses sources d'inspiration, les thèmes de l'amour et de la TNT, mais aussi les personnages qui ont marqué sa vie à l'instar de Serge Gainsbourg, Michel Berger, Véronique Sanson ou encore, bien évidemment, Jacques Dutronc, avec qui elle forme l'un des couples les plus emblématiques de la sphère artistique pendant près de 25 ans. Son histoire d'amour avec l'interprète de Fais pas ci, fais pas ça, teintée de passion mais aussi de déboire, lui inspire plusieurs chansons tristes. Dans le livre, Françoise Hardy révèle d'ailleurs qu'elle se servait de ses fameuses sonates pour avouer à Jacques Dutronc ce qu'elle n'osait pas lui dire de vive voix. En 1974, par exemple, la chanteuse sort l'album Entr'acte dans lequel elle chante des idylles inventées, dans le but d'éveiller la jalousie de son partenaire. Mon intention était de rendre Jacques jaloux en racontant une aventure imaginaire d'un soir pour le réveiller un peu à mon sujet, confie Françoise Hardy dans son ouvrage, avant d'ajouter, comme il n'écoutait ni mes nouvelles chansons ni mes anciennes, il n'y avait aucune chance que j'atteigne mon objectif. Françoise Hardy et Jacques Dutronc, encore proches aujourd'hui. C'est en 1967 que naît le couple Hardy-Dutronc. Malgré des premières années un peu volages, les Tourtereaux finissent par accueillir un enfant, Thomas, en 1973. Ils se marient en 1981, au mépris des multiples aventures de Jacques Dutronc mais finissent par rompre 7 ans plus tard, en 1988, à la décision de Françoise Hardy. Malgré leur séparation, les anciens amants sont restés proches et se retrouvent régulièrement, en Corse, pour se reposer.